Bunyi, suatu perkara yang sangat besar, tapi nyo tersembunyi. Ha, baa caronyo mancari pembenaran yang tersembunyi tu? Ha, kolah dengan kaji-kajian yang seperti iko. Aku rahasia Allah, Allah rahasia aku. Allah rahasia aku, aku rahasia Allah. Ha, tu mangkonyo kuntu kunzan mukhfiya. Adalah aku pembenaran yang tersembunyi. Kalau dalam hadis yang lain, hadis kudus boleh dibaco, kato Allah tu, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an u'rafa." Adalah aku, kato Allah, pembenaran yang tersembunyi. Aku paling suka diingat. Maka aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat aku. Jadi, ikolah Allah tu, mah. Nyo pembenaran yang tersembunyi, inyo paling suko diingek. Jadi, awak dibuek Allah ko nan sabananyo tujuan Allah untuak maingeknyo. Cuman awak kadang-kadang tu, awak dibuek Allah tu, nan kecek awak bukan untuak maingek tu nan lah. Kadang untuak mampaturuikkan awak napasu, mampaturuikkan dunia awak. Padohal awak dibuek Allah ko gunonyo untuak maingek Allah nyo. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'buduni." Indak ambo buek doh, kato Allah, jin dan manusia ko, terkecuali untuk menyembah aku. Menyembah di sinan tu adalah mengingat Allah. Ha, tu mangkonyo kaji tanazul ko dari ateh. Allah dulu sado alanyo. Dulu Allah ko nyo kan sendirinyo, mah. Sepi, sunyinyo dalam kesendiriannyo. Nyo maha besar, nyo maha agung. Tapi lun ado lai, ciek alah jo nan nyo buek. Dalam kesendiriannyo dan kesepiannyo, ado empat sifatnyo nan duo, kodrat dan iradat, jamal dan jalal. Ah, dek karano sifaik ko nan balago baduo, baru tabik api. Cahayo namonyo, geseran kudrat dan iradat, jamal jo jalal tu geserannyo, sifat Allah tu tadi, tabiklah sebuah cahaya. Ah, namonyo, nur namonyo. Nur Allah asa sakalian alam. Ah, baru mulai Allah mambuek makhluk lai. Sia makhluk pertama yang diciptakan Allah adalah Nur Muhammad. Sudah aku kaji apa? Ha, jadi kaji awak namonyo kini lai sapaket taruka tanazul. Taruka aratinyo dari bawah ka ateh. Kalau tanazul, dari ateh ka bawah. Namonyo adalah mamulangkan diri. Jadi, mamulangkan diri ko duo jalannyo. Dari ateh ka bawah, dari bawah ka ateh. Ha, sadonyo adalah mamulangkan diri awak. Yaitunyo mamulangkan siriah ka gagang, pinang ka tampuak, piluru ka sambangnyo. Ha, nan partamo yaitunyo taruka. Taruka tu lah kito pelajari sabananyo salamo ko. Cumannyo patang ko awak pelajari adalah untuak gunonyo untuak mangurah diri, bakurah talil. Jadi kalau ka talil awak, awak mamakai kaji kurah atau taruka namonyo. Kito mulai dulu taruka, yo nak? Bismillahirrahmanirrahim. Asal aku daripado tanah, dikumbalikan Allah nur kapado sifat Allah dan zat Allah. Mangko tersembunyilah aku ka dalam kandungan sifat Allah dan zat Allah. Ha, tu namonyo taruka. Ha, dari bawah ka ateh nah. Jadi, nan sabananyo, nan awak ko adalah la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah kasadoalahnyo. Mangkonyo awak pulangkan diri awak tu ciek-ciek. Banyak jalan untuk mamulangkan diri. Batang tarikaik pun namonyo adalah mamulangkan diri juo namonyo. Tapi labiah panjang kajiannyo. Yaitunyo, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ha. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Nah, dulu batang kajian nan lain untuk mamulangkan diri tu, inyo, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Tidak aku melainkan Allah. Ha, tu inyo. Indak nan iduik, melainkan Allah. Indak nan tahu, melainkan Allah. Tidak kuaso, melainkan Allah. Tidak berkehendak, melainkan Allah. Tidak mandanga, melainkan Allah. Tidak maliek, melainkan Allah. Tidak berkata, melainkan Allah. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ah, takah itulah caro-caro dalam kajian tuo untuak mamulangkan diri, mamasuakkan saruang ka dalam pisau. Yaitunyo mamulangkan siriah ka gagangnyo, mangambalikan pinang ka tampuaknyo, mangambalikan piluru ka sambangnyo. Ha, tu namonyo taruka. Nan taruka ko gunonyo banyak. Indak sakadar untuak sapaket ko sajo doh. Ha, tapi untuak awak ka sumbayang, ka bermakrifat kapado Allah, manga juo awak kaji kura ko tetap kito pagunoan. Supayo baa? Supayo ndak awak lai nan bakuaso, indak awak yang berkehendak, indak awak yang punyo ilmu lai, hanyo Allah samato-mato. Ha, banyak tu kajinyo nah. Ha, sudah tu nan kaduo namonyo tanazul. Tanazul ko yaitunyo dari ateh ka bawahnyo lai. Babeda batang kajinyo. Bas, langsuangnyo kaduonyo sakali. Jangan langsuang sapakai. Kok saparuah je dulu, nah. Saparuah dulu. Nah, kito mamaco kaji tanazul lai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun Allah sabalum barnamo Allah. Adopun Allah sabalum barnamo Allah. Zatul Buti namonyo. Zatul Buti namonyo. Siapo yang bakato, Siapo yang bakato, zat, zat, alah katonyo, alah katonyo, kuntu, kuntu, kunzan, kunzan, mukhfiya, mukhfiya, kuntu, kuntu, kunzan, kunzan, mukhfiyan, mukhfiyan, aratinyo, aratinyo, adolah aku, adolah aku, pembendaraan yang tersembunyi. Pembendaraan yang tersembunyi. Lah dulu, ni panjang ni mah. Alah dulu. Pembendaraan. Pemeliharaan. Pemeliharaan. Pembendaraan yang tersembunyi. Pembendaraan itu apa, Bo? Pembendaraan gedung perusahaan yang tersembunyi. Inyo pembendaraan, tapi tersembunyi. Suatu perkara yang sangat besar, tapi inyo tersembunyi. Ha, baa caronyo mancari pembenaran yang tersembunyi tu? Ha, kolah dengan kaji-kajian yang seperti iko. Aku rahasia Allah, Allah rahasia aku. Ha, baa manujuannyo? Allah rahasia aku, aku rahasia Allah. Ha, tu mangkonyo kuntu kunzan mukhfiya. Adalah aku pembendaran yang tersembunyi. Kalau dalam hadis yang lain, hadis kudus boleh dibaco, kato Allah tu, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani." Tu dalam hadis yang lain tu. Hadis kudus. Apa soalnyo? Adalah aku, kato Allah, pembendaraan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat. Maka Aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat Aku. Jadi, kolah Allah ko mah. Nyo pembenaran yang tersembunyi, inyo paling suko diingek. Jadi, Allah ko paling suko nyo dikana-kana, diingek-ingek. Ha. Ai sambuangannyo lai. Fa ahbabtu li an a'rafa. Aku paling suko diingek. Fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani. Maka Aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat Aku. Jadi, awak dibuek Allah ko nan sabananyo tujuan Allah untuak maingeknyo. Cuman awak kadang-kadang tu, awak dibuek Allah tu, nan kecek awak bukan untuak maingek tu nan lah. Kadang untuak mampaturuikkan awak napasu, mampaturuik dunia awak. Padohal awak dibuek Allah ko gunonyo untuak maingek Allah nyo. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'buduni." Indak Ambo buek doh, kato Allah, jin dan manusia ko, terkecuali untuk menyembah Aku. Menyembah di sinan tu adalah mengingat Allah. Sebab nan manyambah Allah ko adalah kito melihat Allah. Sembahlah Allah itu seakan-akan kamu melihat Allah. Jadi, awak manyambah Allah tu seakan-akan awak melihat Allah. Seandainya kamu tidak melihat Allah, maka Allah melihat kamu. Jadi, kito dalam beribadah, awak bermarifat dan iktikad awak, awak tu memang melihat Allah. Ndak mungkin awak malihat Allah, mako Allah tetap ka malihat awak. Ah, mangkonyo kito dibuek Allah ko gunonyo untuak mangingat Allah gunonyo. Ah, tu mangkonyo kaji tanazul ko dari ateh. Allah dulu sadoalahnyo. Dulu Allah ko nyo kan sandirinyo, Mak. Sepi, sunyinyo dalam kesendiriannyo. Nyo maha besar, nyo maha agung. Tapi lun ado lai, ciek alah jo nan nyo buek. Dalam kesendiriannyo dan kesepiannyo, ha, di sinanlah berdompak sifatnyo. Ha, tu sambuang kaji beko mah, kini kan singgo ko baru buat. Ha, berdompak sifatnyo nan duo, kodrat dan iradat, jamal dan jalal. Ah, dek karano sifaik ko nan balago baduo, baru tabik api. Cahayo namonyo, geseran kudrat dan iradat, jamal jo jalal tu geserannyo, sifat Allah tu tadi, tabiklah sebuah cahaya. Ah, namonyo, nur namonyo. Nur Allah asa sakalian alam. Ah, baru mulai Allah mambuek makhluk lai. Sia makhluk pertama yang diciptakan Allah adalah Nur Muhammad. Aku sudah aku kaji awak. Ini kan singgo ko dulu, Bang. Nyo beko kalimah la ilaha illallah, beko akhirnyo mah, nan tubuah aku adalah kalimah la ilaha illallah. Dikanduang dek kalimah la ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah manganduang tubuah, tubuah manganduang kalimah la ilaha illallah. Mangko nan tubuah awak ko adalah kalimah la ilaha illallah. Mangkonyo tubuah manusia ko ndak buliah dikalangkahi. Walau nyo ketek, walaupun nyo lah mati, walaupun nyo lalok, ndak buliah urang ko dikalangkahi doh. Kubua pun ndak buliah dikalangkahi, karano nan tubuah manusia ko manganduang kalimah la ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah manganduang tubuah. Ha, enak. Ako nan tanazul ko, Mak. Manduduan kaji nan bantuak iko, Mak. Memahami di awak dalam ati awak tu, awak ko dibuek Allah untuak maingek Allah gunonyo. Ah, mangkonyo pakaro rasaki ndak paralu kito pikian. Ya, kadang-kadang awak kan panik mamikian. Apo yang telah dijamin Allah, panik awak mamikian. Tunggang tunggik, ka ateh ka bawah, ilia jo mudiak, ndak tantu siang nan malam di awak tu. Mamikian apo yang telah ditentukan Allah. Ya ndak? Tapi yang nan indak ditentukan Allah, ndak pikia awak doh. Ndak ado jaminan Allah doh. Amal ibadah tu ndak ado jaminan Allah. Razaki ado jaminan Allah. Apabila awak banyak mangingat Allah, Allah samakin sayang ka awak. Sabab Allah tu paling sukonyo diingek. Samakin banyak awak maingat Allah, samakin tatuntuang sayang Allah ka awak. Cuman persentase awak maingek Allah tu dalam 24 jam, antah bara persen barangkali. Lai ado mamak maingek Tuhan Allah dalam 24 jam ko agak 50 persen. Oh, iya, oke. Persentasenya, eh. Hah? Ndak cukuik barangkali. Nah, mangalai di lua sumbayang. Di dalam sumbayang tu kadang-kadang ndak maingek Allah, wak. Dunia nan awak ingek, cucu nan awak kana, arato nan awak bayangkan. Hah? Yo, kadang-kadang nyo marupo-rupo datang. Ah, marupo mambayang katiko kito lah takbir. Allahu Akbar. Mambayang sagalo isi dunia ko ka dalam pamikiran awak. Enak? Nah, jadi kicing-kicing nyo cuma tu doh, tapi tetap melintas. Cucu, anak, minantu, suami, tetangga awak, taranak bagai. Ha, sagalonyo datangnyo di dalam kito manyambah Allah tu datang semua isi dunia. Ha, sabananyo dicerca oleh Allah tu. Dicercanyo di Allah tu. Ha, tu yang dinamakan syirik namonyo. Baa nan syirik ko? Katiko kito manghadapkan diri kapado Allah, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin." Ikolah ambo, ya Allah. Aku hadapkan wajahku kepadamu, ya Allah. Yaitunyo Engkau pencipta langit dan bumi. La syarika lahu, tidak syirik baginyo Engkau. Ya nak? Ah, tapi dalam kenyataannyo ucapan awak yang mamaco tu, tapi nan ati awak, ingatan awak malalala. Jadi Allah ko paliang pancemburu, mak. Nyo nak amuah di kan lain pangan awak berang. Ha, itulah pancemburunyo Allah ko. Labiah pancemburu pado urang. Nah, katiko Allah tu manduoi ati awak jo inyo, dalam awak manghadapkan diri ka inyo, awak duoi Allah tu, ah. Awak kana lo nan lain dalam awak manghadapinyo, bangih tu nan lah tu ka awak. Ah, tu mangkonyo kaji kura tu untuak panduduakannyo. Taruka tadilah. Taruka tadilah kaji awak, supayo jan banyak bana dunia ko mambayang di dalam kito manghadapkan diri kapado Allah. Iyo nak, Mak? Iyo. Lai Mak baco kaji kura tu takalo kito takbir? Iyo, sabalun nak takbir tu, karapek kura tu baco rak. Tapi nan kura tu kan dalam atinyo. Nak baco batang dah. Dalam ati jo mano, mano asal aku daripado tanah, dikumbalikan tubuah kasar aku pado tanah, warna tu hitam. Jo maripat dan etikatnyo tibo di pucuak lai. Lah sampurno lah rasonyo awak pulang kapado zat Allah dan sifat Allah, tersembunyilah aku ka dalam kanduangan zat Allah dan sifat Allah. Ha, baru sinan kito angkat takbir lai. Aduh, tinggal. Ha, sunaik lo dalam fikih, Mak. Aduh, tinggal. Dah ada orang macam itu tu. Nah, ada orang kalau lain, insya-Allah lain. Ha, itu, kalau lo, yo, ka sumbayang yang penting mana? Sudah sumbayang nan dibaconyo tu. Cubo Amak praktekkan nanti. Apabilo Amak baco, jo Apak baco, katiko kito ka solat, angkat takbir, awak kura diri dulu. Babeda nak hasil makrifat awak dalam solat beko? Cubo praktekkan. Cubo praktekkan, satiok awak angkek takbir, awak kura diri awak dulu. Katiko awak lah berjalan dalam takbir tu, awak lah mulai mambaco rukun, jo rukun solat 13 banyaknyo. Beda nak hasilnyo jo kito nan indak bakura diri. Kalau di ambo marasokan babeda. Agak banyak rasonyo awak maingat Allah tu dibandiang tidak maingat Allah. Iyo, kalau nan full maingat Allah tu, ambo pribadi, iyo alun dulu, Mak. Iyo. Ha, kecek Mak tu, ku Imam Sidi, mah, kaji takah tu inyo. Dari awal sampai sudah tu nalah jo pangananyo, indak, Mak. Ku ambo kecek takah tu baru tu ambo namo, bangih tu nalah ka ambo. Awak garang ota, mah. Heh. Oh, kura diri kan lalu, ati sudah mandua, ka mandua, lai kura diri. Kadang tibo sakali lo, kadang lupo. Kura diri. Iyo, kalau lupo jalan, lai kura diri. Iyo. Iyo, kalau jalan, lai lupo. Tapi kalau nan nonton, kalau takbir. Pokoknyo awak kaji kura tu, mangapun awak baco tadi. Jadi itulah gunonyo adalah untuk Makrifat awak ka Allah tu terbantulah dengan itu tu ah. Umpamonyo makrifat awak ka Allah tu 2 persen, naiak manjadi 4 persen. Jadi, kalau sabananyo nan maingek Allah tu ndak dalam sumbayang sajo doh. Memang as-salatu li zikri, salat itu adalah bagi mengingat Aku, kato Allah. Hanya di lua salat pun kito tetap mengingat Allah. Atu gunonyo kaji-kaji batang bantuak iko ko adalah manduduak-duduakan paham awak yang seperti itu. Supayo basuo dek awak apo nan kito cari. Supayo jaleh dek awak apo nan kito sambah. Iyo ndak? Kan banyak kaji awak mah, lah kito pelajari sado mah. Martabat sumbayang, tantang tarikaik, sagalo macam lah. Semua kaji itu adalah untuak mancari Allah karano Allah, mancari Allah jo Allah namo tu. Kalau ndak bantuak itu, tidak akan pernah basuo dek awak, yaitunyo apo yang kito cari. Ya, Mak? Iya. Ha, tu tanazul namo, ya ndak? Anu, cek lai tadi. Taruka. Nyo tanazul taruka ko nyo sapaket nyo. Dari ateh ka bawah, dari bawah ka ateh. Taruka dari bawah. Ha, dari bawah ka ateh. Tanazul, ateh ka bawah. Enter to Bluetooth. Bluetooth connected. Awak kalau ka bajalan tu, lai kurang diri ka lalu. Cuman nan ka maangkek tangan nak ka solat tu, nak sudah solatnyo, sudah awak kambuah lai, baru kurang diri. Itu. Yo, namo nyo kaji. Pialah undang-undang urang Minang kan lah bangatoan. Ah, iyo, kan tanazul. Ah, pamata urang Minang, tajam pisau, dek basah. Dek basah. Dek kadonyo diasah, dikilia, digarinda, lamo-lamonyo ka tajam juo. Tapi kalau ndak adonyo dilatiah, tu kan latihan sabananyo. Iya. Jadi, maasah pisau ko samo jo latihannyo. Nah, apabilo banyak awak taruih mampraktekkannyo, mancuboannyo, akhirnyo makrifat awak tu sampai kapado Allah. Pisau tu tajam jadinyo. Tapi kalau indak, jarang-jarang awak baco, jarang-jarang awak amalkan, tantu nan pisau awak samakin lamo makin majah ayonyo. Nan paliang takuik awak, Mak, baa lai, Mak? Awak nan paliang takuik awak mangaji ko, ah. Lah mangaji awak, mangkonyo awak jauah jo Allah. Ha, tu nan awak takuik. Iya, takuik, ya. Dulu sabalum nak mangaji, awak sangat dakek jo Allah tu, suaro awak. Tapi setelah kito mangaji, jauah awak jo Allah tu. Itu mangkonyo dalam hadis-hadis yang lain pernah mambaco, solat seorang manusia yang batambah jauahnyo dengan sumbayang tu kapado Allah, bukan batambah dakek. Lah dengan nyo solat tadi batambah jauahnyo jo Allah lah. Itulah tando-tando solat tidak diterima oleh Allah. Hanyo karape, bang? Awak ko makin lamo, makin hari, makin dekat rasonyo dengan Allah. Persentase makrifat awak ka Allah tu samakin naiak andaknyo. Dulu awak sumbayang, kadang-kadang sajo di awak, yo ndak ado tu nan lah awak ingek. Sakarang baco Al-Fatihah, panganam malalala, ilia mudiak. Anu kini yo, setelah kito mentelusuri kaji tasawuf, kaji tuo, kaji tauhid, lah mulai awak dalam solat tu panganam awak ka Allah. Walaupun hanyo alun full lai. Mansansui, walaupun iko tabang-tabang inggok. Kadang lai takana tu nan lah, tu lah takana tu dunia baliak. Awak baliak lah ka Allah baliak, takana tu dunia baliak. Lanyuik lah jo dunia sakian detik, oh, baliak lah ka Allah baliak. Sabab nan bermakrifat kapado Allah tu, kalau guru-guru maaja, adalah laksana bajalan di ateh pamatang sawah. Sawah sudah batanam ko mah. Ah, jadi pamatang sawah ketek. Jadi bajalan di ateh pamatang sawah ko. Dek karano pamatang ko ketek, licin iyo lo, talincik-lincik kaki awak, jatuah ka sawah. Katiko kaki awak jatuah ka sawah tu, jan awak paturuian jalan dalam sawah. Balian awak ka ateh pamatang baliak. Jatuah kaki, injek baliak ka ateh pamatang. Jatuah kaki, naiak baliak ka ateh pamatang. Akhirnyo, bang, awak tibo jo di subarang nan dalam maniti pamatang sawah. Tapi kalau umpamonyo kaki awak lah jatuah ka sawah, awak paturuian jo bajalan sawah tu, namonyo awak lanyuik di dunia tu. Ndak takana tu nan lah, namonyo awak nan sumbayangnyo, tapi awak lah mangana dunia. Kadang sudah di rumah awak nan sumbayang, kan? Ya. Allahu Akbar deh ni, lotiang bilo lah kalian lotiang. Ah. Itu pandai bana mah. Iyo lah. Ini karajo, ah. Alah, sudah lotiang lah karamik baa lo lai. Malah kalian utangan karamik ka 50 kotak. Dia bisa lah utang ka toko bangunan jak dekat sebulan tu. Nah, lah sumbayang mah. Alah, sudah karamik lah, ka teras lo lai. Antah, namo malak, antah, jan sumbayang. Sumbayang ko mah sudah rumah ciek mah. Rukuk lah tibo lah. Nah, kalau di rumah tu dah dikenal. Ah, dibaco mamulangkan diri tadi. Ulang tadi dia, oh, ya, anu. Iyo, kaji kurah tadi. Iyo, kurah. Ya, mamulangkan diri, mamulangkan diri. Mamulang diri tu. Hah? Tanazul tadi tu. Tanazul. Kau mulai ka mamaco tu. Oh, adapun nanti, pangkanyo. Iyo, pangkanyo. Iyo. Adapun Allah sabalum banamo Allah. Adapun Allah sabalum. Adapun Allah sabalum banamo Allah. Allah sabalum banamo. Zatul Buhti namonyo. Zatul Buhti. Zatul Buhti. Zatul Buhti. Zatul Buhti. Nyo zat mah. Zatul Buhti. Aratinyo zat samato-mato. Zat samato-mato. Nak mamulang diri kapado Allah tadi, ya, namonyo. La, terkecuali. Oh, la maujud illallah, terkecuali Allah. La maujud illallah, terkecuali Allah. Nah, tidak ada terkecuali Allah. La maujud illallah. Iyo. Ya, kalau diranu-ranu, memang yo Allah sadoalahnyo mah. Iyo. Iduik awak ko dek aia Allah, bah. Tahu awak dek ilimu Allah. Kuaso awak dek kudrat Allah. Bakandak awak dek iradat Allah. Mandanga awak dek samo Allah. Zatul Buhti, dia apo? Jahtul Buhti. Zatul Buhti. Buhti. Zat. Zatul Buhti. Buhti. Zatul Buhti. Buhti. Buhti, bukan Bauti, ya? Ndak Bauti doh. Buhti. Buhti. Zatul Buhti. Buhti. Aratinyo zat samato-mato. Jadi, nan Zatul Buhti tu zat samato-mato. Nah, tu nan namo Allah tu sabalum banamonyo Allah. Ulang sakali lalu, ya. Kalau iyonyo, iya, kan? Maksudnyo pokoknyo lupo, nah, tak. Nah, ya, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun Allah sabalum banamo Allah. Adopun Allah sabalum banamo Allah. Zatul Buhti. Zatul Buhti. Aratinyo zat samato-mato. Aratinyo zat samato-mato. Diolah nan bersifat. Diolah nan bersifat. Sifatnyo tujuah. Sifatnyo tujuah. Manyo nan tujuah? Manyo nan tujuah? Kuntu kunzan. Kuntu kunzan makhfiyan. Ndak makfian doh. Makhfian. Makhfian. Kalau gaek-gaek ko raja nah. Alah telo. Kuntu kunzan mukhfiyan. Mukhfiyan. Kuntu kunzan mukhfiyan. Mukhfiyan, mukhfiyan, mukhfiyan. Kuntu kunzan mukhfiyan. Artinyo, adalah aku pabendarahan yang tersembunyi. Nah, fa ahbabtu li an a'rafa, aku paling suka diingat, nyo kato Allah. Fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani. Maka aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat aku. Untuk maingek Tuhan Allah, awak guno, Mak. Awak manusia ko nan paliang kurang maingek Tuhan Allah, kecek nan kan, Mak. Padohal awak nan paliang lengkap dibuek Tuhan Allah. Mano ka muak Tuhan Allah manjadikan kito manusia ko, kalau dipikia lah. Binatang ndak pernah putuih maingek Tuhan Allah, Mak. Alah, ndak pernah putuih, ya. Hah? Alah. Iyo. Binatang tu ndak pernah gai sadatiak nyo lupo maingek Allah, Mak. Bayangkan, Mak, tu. Buruang nan tabang di udaro tu, seandai lupo nyo maingek Allah, jatuah nyo, Mak. Ya, model tu nan taruih ayo di udaro tu, buruang-buruang tu, lupo nyo maingek Allah, langsuang nyo jatuah pintau ka bawah tadi. Mangkonyo binatang tu dawamun bizikrillah, berkekalan nyo maingat Allah. Padohal nikmat dinyo aneh nyo. Awak nikmat nan paliang banyak di kito nan lah. Bantuak awak pulo nan barancak. "Wa khalaqnal insana fi ahsani taqwim," kato Allah mah. "Aku jadikanlah manusia itu Sabaiak-baiak bantuak, sarancak-rancak bantuak. Di sakian banyaknyo makhluk Allah ko, kito manusia ko nan paliang rancak buatannyo. Tapi dalam kenyataannyo manusia ko nan paliang banyak karengkang. Nak lupo lah karengkang nan banyak. Takah tu ni mek tu nan lah diagiah ka inyo tu ah. Sumbayang indak, puaso indak, ka surau indak lah. Malawan ya. Nah, malawan lah inyo. Kau bilang. Tapi inyo kan dek mamakai nan duo ya. Karengkang kan pakai nan duo kan. Ah, itu. Nan lain ni ciek-ciek pakainyo nah. Ah, iyo, itu. Jadi, kalau direnungi dek awak, awak ko ka labiah banyak maingek tu nan lah. Karano awak sagalo banyak diagiah tu nan lah. Sagalo banyak diagiah. Kok tumbuah-tumbuahan, kok karambia nyo ni diagiah tu nan lah nyo. Iduik. Pucuak daun takah tu sajo nyo. Untuk manikmati apo mah nan karambia tu ka manikmati, urang lo manikmatinyo nyo. Nah, buah nan ambiak urang. Ha. Mangkambia tutua dek kawan. Kambia panjek ya. Nah, bawa panjek ya. Nah, bawa ya. Tapi dalam kenyataannyo mah inyo nak putuih maingek Allah. Kareke, kareke pasir dah. Kareke tu alah batunyo. Antok sajo dalam batang aianyo. Tapi inyo ndak pernah lupo maingek Allah. Benda-benda mati ko bantuaknyo nan antok-antoknyo mah. Tapi inyo berzikir kepada Allah. Jadi itu mangkonyo Allah mangatokan, "Aku buek makhluk ko untuak maingek ambo," nyo cak tu nah lah. Ha, tibo di manusia, dapek lah bangkang wak lai. Ka bangi tu nah lah, antah, ka bangi bedo. Jadi, aratinyo kuntu hufuzan makhfiyan tu, Buya? Adalah aku. Adalah aku. Pembendaraan yang tersembunyi. Adalah aku. Pembendaraan yang tersembunyi. Iya. Hah? Iyo, baleh mah. Nyo pialah baraja wakatu tuo mah nah. Belajar di waktu tua bagai mengukir di atas air. Ha. Kalau gaek, kau baraja kayak itu. Nyamuah yo mah ngaji di sekolah Milan. Paham, paham. Itu ya, dah dapek, dah dapek. Paham. Enak, Mai? Umpan. Ndak tantu, ndak tantu, sapuduah tu lah. Ah, cuman ni kito kan, walaupun batang ndak dapek, paham kali mamutuih. Engkau, Mai? Paham, benar, betul, engkau, Mai, ya? Dan utang awak kan mangaji. Iya. Ai, ndak lah. Sulik kaji ko, Mak, kecek nyo ka, Mak. Kaji awak ko kaji yang sulik ko. Mapanyo, memahaminyo, manyurahannyo. Ndak sadonyo urang yang bisa untuk memahami. Tamasuak bauntuang mamak mah. Sakian banyaknyo urang mak nan manuntuik kaji ko. Sasamo buku mak manusia siko. Ah, godaannyo sambuah. Mangaji tuo ko, mak, ambo nan dulu marasokan. Kato di pondok dulu, tibo ari mangaji tuo, ngaji Buya tu kan sakali saminggu. Kamih tu, Kamih malam. Ha, tu, bagai macam ujian awak ka pai ngaji tu. Kadang awak lalu mah, awak tingga di musala, pai ka pondok, ado lapau simpang ampek, cik. Kawan lah maimbau, "Ah, singgah lu." Apo ngaji, Pak? Alah, lah mata lah lapau. Akhirnyo beko ado mata lapau, ari lah ka 10 lah maleh. Ya, lai. Urang tadi ngaji buliah tibo tu. Kami mangko lah ngaji lai. Ha, tu lah. Takah tu je ngaji tuo tu. Umpamonyo kan lah payah ka payah lah. Ruponyo dek singgah-singgah di jalan mah, ai talambek. Dek lambek malu lo jo Buya lai. Kalau jo marah urang jatuah aja sanjo, satu ngaji awak baru ka tibo tu. Malu jo Buya, akhia ndak tibo. Sabananyo tibo nah kan cak tu nyo. Biarlah terlambat daripada tidak sama sekali mah. Ah, tentu ongkong lah. Eh? Ya nah. Iyo, urang-urang nah mangaji tapi lain jo ambo mak-mak nah. Memang iyo taraso lo dinyo. Kadang Buya nyo, ka pai mangaji tu Buya nyo, alau rabi maleh nyo. Antah kantuak lah gai, kadang ari ujan tibo e. Lawak ka barangkek tibo lo ujan nyo mah. Ah, tu lah maleh bana kalau ujan ari. Ah, tu ujian awak mancari ilmu kebatinan ko. Ilmu ketuhanan ko memang ujiannyo, cobaannyo rintang. Ya, ya. Mangkonyo urang-urang pilihan yang ka mandapek ilmu tu. Ya, sampai-sampai lainnyo lah diri kita tanam. Kadang ado nan mental kanai, dia panjang lah kajinyo. Lah singgo baru urang kayu tanam, ya? Kayu tanam, ka Sampoerna Insan nyo tu. Sampoerna Insan. Nah, ado nan tamaik kadang. Duo hari aja sinan. Kayu tanam hari Kamis harinyo. Bisuak tu. Siang malam. Malam. Sudah bisa. Kalau di Andaleh ka singgo baru, ya? Di Andaleh dulu lah sampai kaji, apo dulunyo? Kaji basuci dulunyo. Suci. Ah, tu corona lah tibo lah. Belum mulai. Ah, belum mulai begini lai. Ah, ya, balai. Corona lah tibo lo. Berhenti mangaji begini. Nama nan lai, nan sungguah-sungguah tibo ka rumah ciek-ciek. Ah, lah mungkin samo lah. Ah, pai sorang. Yo, kah tu nama nan ka mandapek tu, yo, kah tu nyo. Awak pengen dikaji, awak ni kaji, kaji. Nah, tadi lupo, ya. Aleh. Zat Mauti, ya, namo tadi, ya? Zatul Buhti. Oh, Zatul Buhti. Zatul Buhti. Zatul Buhti. Nan mulai tadi, ya? Buhti. Lah, sia koco? Ulang sakali lai, Buya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun Allah sabalum barnamo Allah. Adopun Allah sabalum barnamo Allah. Zatul Buhti. Zatul Buhti. Aratinyo zat samato-mato. Aratinyo zat samato-mato.